Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aisyah, Fatimah. Padusi Minang harus punyo raso malu. Kalau ndak punyo raso malu, ibarat pintu ndak bapasak, kapa ndak bakamudi. Apo maksudnyo, Buya? Iyo, Buya. Apo maksudnyo, Buya? Kalau padusi ndak punyo malu, sarupo rumah nan pintunyo ndak bapasak tadi tu, tantu maliang mudah masuak. Baitu juo kapa kalau ndak bakamudi, tantu ndak jaleh kama arah, mako alamat badan akan binaso dalam kahidupan di maso-maso mandatang. Fatimah, Aisyah, batua kecek Buya tu, nak. Tolong awak inok manuangkan, supayo salamaik awak iduik di dunia, salamaik pulo awak iduik di akhirat. Nampaknyo Fatimah lah patuik tajodoh. Iyo, ambo setuju. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam warahmatullahi. Eh, datang Anggara. Eh. Umi. Kirun. Ya, duduk, Anggara, Kirun. Ya, Mak. Ado nan ka Mamak sampaikan ka Anggara. Manuruik Mamak, Anggara lah patuik barumah tanggo. Iyo tu, Mak. Ambo sajo, Mak, lah banyak mancarian, mamperkenalkan padusi ka Bos Anggara ko, Mak. Indak ciek juo nan nio doh, Mak. Sombong bana Anggara ko, Mak. Iyo, Mak. Tapi Anggara alun manamukan padusi yang cocok untuak Anggara, Mak. Salamo ko Anggara manamukan padusi yang hanyo mancintai harato kito sajo, Mak. Seandainyo bisnis awak ko bangkrut, Mak, nyo pai maninggakan awak, Mak. Bos, indak sadoan padusi nan katakah tu doh, Bos. Batua kan, Umi? Batua, Mak Kirun. Contoh sajo, Umi jo Buya sampai kini masih romantis. Ah, jadi mungkin dek Bos sajo alun mampasobok lai jo padusi nan sangat mancintai dan manyayangi Bos. Mamak lah batamu jo padusi nan cocok jo Anggara. Siapo tu, Mak? Fatimah namonyo. Urangnyo elok dan solehah lai. Kalau Mamak yang mancarian, Bos, itulah pasti sae. Oh, baa namonyo tu, Bos? Soleha, soleh, dan cocok jo Bos. Oh, Suhana kan, oh, soleha, eh, soleh pulo, soleh. Jadi pasti cocok tu, Bos. Insya Allah, ya. Aisyah. Iya, apaan sih, Kak? Bikin kaget Aisyah aja. Jangan marah, Kakak lihat dari tadi Aisyah bengong. Enggak kok, Kakak salah lihat kali. Aisyah bohong ya, Kakak laporin Buya nih. Ih, Kak, nggak lucu. Ya udah, maaf. Emangnya Aisyah kenapa? Kak, apakah Aisyah salah ya mengartikan sikap seseorang? Maksudnya? Aisyah ada kenal seseorang, Kak. Dia itu baik, dan dia beda. Dia tuh nggak sama kayak cowok-cowok yang Aisyah kenal. Atau kamu suka ya sama dia? Iya, Kak. Tapi tiap kali Aisyah ajak ngobrol, dia pasti jawabnya angkuh atau berlebihan. Menurut Kakak gimana? Kalau begitu, Kakak sih juga kurang paham ya, Dek. Tapi coba deh Aisyah tanyakan ke Umi, pasti Umi lebih paham. Iya deh, nanti Aisyah tanya Umi, Kak. Yaudah, jangan bengong mulu ya. Ya, Kak. Tek Nuni, banyak sarok yang baserak yo, Tek Nuni. Nah, dirapikan dan dikumpuan sampahnyo, beko dibuang, karano awak sabanta lai ado tamu, Tek Nuni. Aura, dibantu Tek Nuni mambarasiahan iko yo. Nah, karano awak ado kadatangan tamu sabanta lai. Irul, iko disusun karuang apo ko di siko yo, Rul. Oh, baserak taman awak kini, nak. Beko dirapikan saketek yo, Rul. Bungo yang Umi pasan patang alah ditanam, Rul? Alah ditanam di paga batang. Oh, alhamdulillah. Makasih yo, Rul. Iya. Assalamualaikum, Umi. Waalaikumsalam, Aisyah. Umi. Umi. Iya, Aisyah. Sepertinya dari tarawangan Umi ini, Aisyah sepertinya ada yang mau dikatakan. Sampaikanlah sama Umi. Umi tahu aja. Aisyah ada seseorang yang Aisyah kenal, Umi. Dia orangnya baik, perhatian, misterius. Dia juga beda, Umi, sama laki-laki yang Aisyah kenal. Aisyah suka sama seseorang ya, Nak. Itu fitrah, Nak. Tapi kita harus mengenal lebih baik orang yang kita sukai. Karena kalau dia memang jodoh, dia tidak akan lari ke mana. Tapi, Umi, Aisyah udah jarang bertemu dia, Umi. Aisyah aja nggak tahu dia sekarang di mana. Bagus itu, Aisyah. Umi sangat setuju kalau kita jarang ketemu. Karena bisa menjaga hati kita, menjaga perasaan kita. Karena kita tuh belum tahu bahwasanya itu jodoh kita. Tapi yakinlah, kalau dia itu adalah orang yang soleh, ya, orang yang rajin sholat, Umi sangat setuju itu. Mudah-mudahan kalau memang itu jodoh, insya Allah akan bertemu nanti, Nak. Baiklah, Umi. Aisyah akan belajar mengendalikan perasaan Aisyah, Umi. Alhamdulillah, anak Umi paham, ya. Umi bersyukur sekali anak Umi bisa menjaga dirinya, menjaga perasaannya, ya. Karena memang itulah ciri-ciri kita perempuan Minang, wanita Minang. Dalam Islam pun kita harus menjaga diri, ya, Nak. Baik, Umi. Kak. Eh, iya, Aisyah. Kakak Kakak lagi apa? Ini kakak lagi baca koran. Kamu habis dari mana, Dek? Aisyah habis ngobrol, Kak, sama Umi. Oh iya, terus Umi jawab apa? Kata Umi, Aisyah harus bisa mengendalikan perasaan Aisyah, Kak. Kalau Umi udah bilang begitu, berarti itu yang terbaik untuk kamu, Dek. Jadi dengerin saran Umi ya. Iya, Kak. Tapi Aisyah masih memikirkan Edward, Kak. Kakak nggak tahu sih gimana Edward perhatiannya sama Aisyah. Oh, jadi namanya Edward ya? Iya, Kak. Namanya Edward. Dia ganteng, baik. Pokoknya dia limited edition banget deh, Kak. Bagi kakak sih, di mana Aisyah yang bahagianya. Oh iya, udah sore. Aisyah bantuin kakak masak ya. Ayo, Kak. Yuk. Weh, Pran. Ang baa setoran sabananyo ko? Satiok den kamari, alasan ang banyak taruih. Langang dah. Aden ndak mau tahu langang-langang tu, ndak mau tahu den doh. Nan jaleh setoran ang baa, ang bayia ndak? Cek minggu kami kamarin ndak juo. Pun. Woi, agiah ndak, dipacah balong siko ko. Ang cocok model ko den baliak-baliakan kadai ang ko. Tahu ang ndak? Ang udang model ko cak den baliak-baliakan kadai ang ko. Paham ang den kan? Apanya? Yang saset? 61. Halo, Bang Fred. Ini baraso, Bang Fred, ah. Sia tadi tu? Yang biaso tigo orang. Ah, iyolah, tunggu bos tu. Apa? Oh, Bang. Jadi baa jadi, ya? Tibo nyo tigo di, Bang, anggota si Saipul tu, Bang, ah. Yang rambuik agak pirang tu. Ado mancam-macam ado juga. Iya, Bang. Macam pun dak tu jangan, ya. Ndak magiah nyo baliak nak sekolah. Itu ka ma tadi arah? Arahnya dalam, ka dalam. Ka dalam, ya. Oke lah, cubo Bang caliak, Bang cek, yo, kalau ado manga-manga, beko ka Bang cek, Bang, jadi. Jadi, ka Abang, Abang adu, Bang, ah. Ah, oke lah, sip. Ah, Bang caliak ka dalam tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu Fatimah, ya? Iya, saya Fatimah. Kalau boleh tahu, hubungan kamu dengan Mak Katik Rajo Lelo apa, ya? Beliau ayah saya. Emang kenapa, ya? Astagfirullah. Kok saya baru tahu, ya, selama ini? Iya. Saya baru menyelesaikan kuliah saya di Brunei. Maaf, saya terlalu lancang. Oh, nggak apa-apa. Apakah saya boleh mengenal kamu lebih dekat? Insya Allah. Oke, Mak Kirun. Ya. Awak ka pai ka proyek yang di tapi lauik, Mak Kirun. Ya. Tapi sambia itu, awak ado ka awak caritoan ka Mak Kirun di ateh oto. Oke. Ikuiklah Mak Kirun ka ateh oto. Oke, ya. Oke, sip. Mak Kirun. Iyo, Bos. Mak Kirun takana ndak, katiko 3 hari yang lalu, katiko awak diundang samo Mak Katik ka rumahnyo? Ingek ndak, Mak Kirun? Ingek, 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 Bos. Ingek, wakatu itu kan ado Umi bagai, Bos. Batua. Ha, ingek ambo tu, Bos. Ingek Mak Kirun tentang apo waktu tu? Ambo kalau ndak salah masih tasimpan dek memori ambo kato-kato Mak Katik tu, Bos. Inyo ndak salah maonyokan Fatimah ka Bos wakatu tu tu. Batua. Tahu ndak, Mak Kirun? Lah ambo tamui Fatimah tu, Mak Kirun. Jadi? Ternyato rancak bana, Mak Kirun. Kamek, Bos? Kamek bana. Onde, baruntuang lah ndak sio-sio Mak Katik rupo e doh, Bos. Tahu ndak, Mak Kirun? Yang mambuek awak takajuik tu apo, Mak Kirun? Inyo adolah anak Mak Katik lo, Mak Kirun. Anak Mak Katik? Anak Mak Katik. Ondeh mandeh, Bos. Ko lah samo Bos mandapekan durian runtuah ko mah, Bos. Iya. Alhamdulillah lah, Mak Kirun. Bos, takana lo di ambo, Bos, kalau ambo ingek-ingek ko, Bos ko lah samo jo a namo itu, ibaratan ko, Bos, urang yang sangat paliang baruntuang, Bos. Alhamdulillah, Mak Kirun. Nan biaso urang kan mah, Bos, dapek nan di ati, kandak ati ndak dapek. Betul. Dapek kandak ati, nan di ati ndak dapek. Kalau dek Bos kini ko kaduo-duo e dapek dek Bos. Itu yang dia, Pak. Yo, bahagialah, Mak Kirun. Sangat bahagialah. Ondeh mandeh, Bos. Ndak adoh lai ko doh, Bos. Apo juo lai, Bos. Kini ko tingga dek Bos se lai. Baa, a namo itu, sikap Bos untuak manyatuan iyo ka Mak Katik itu se lai tu nyo, Bos. Tanyato, Mak Kirun, bukan Aisyah ajo anak Mak Katik ko. Tanyato ado Fatimah bagai. Fatimah ko kuliah di Brunei, Mak Kirun. Ondeh, berarti anaknyo berpendidikan, Mak Kirun. Ondeh, mantap bana tu mah, Bos. Ndak sio-sio lo Mak Katik tu doh, Bos. Apolagi kini ko kalau ambo caliak salamo ko mah, Bos. Memang, anu Mak Katik, pandangan Mak Katik terhadap ka Bos tu, ya, memang balabiahan dari yang lain, Bos. Itulah, Mak Kirun. Awak pun ndak lo manyangko Mak Katik maonyokan anak gadihnyo ka awak. Itulah. Baa Mak Katik sampai picayo samo ambo, Mak Kirun? Indak, nyo caliak tu, Mak. Nyo caliak, baa namonyo tu, sikap dan tanggung jawab dari Bos tu nampak, ya, Bos. Itu cuma nah, Bos. Awak kalau lah model iko Mak Katik samo awak, Mak Kirun, ndak akan awak sio-sioan kepercayaan Mak Katik, Mak Kirun. Itunyo, itunyo. Insya Allah. Kalau umpamonyo sakali se mansio-sioan beko, sakali se Mak Katik ko tasingguang jo Bos, salumua iduiknyo ndak akan picayo ka Bos lai. Jadi itu nan diterapkan beko ka Mak Katik, Bos. Bahasoe Bos siap untuk jadi minantu baliau. Itu ko dapek, Bos. Amin, Mak Kirun. Amin, Mak Kirun. Yo, jadi usaho beko akan lancar, Bos. Apolagi beko didampingi dek Fatimah nan kamek ko. Ha. Tak tabayang dek awak doh, Mak Kirun. Iyo. Kalau seandainyo inyo jadi istri awak, Mak Kirun. Tak tabayang dek awak doh, Mak Kirun. Tapi ciek mintak ambonyo, Bos. Beko jan-jan Bos lah sudah lo anu jo Fatimah, tu Mak Kirun ko Bos lupoan se lai. Bos tinggaan se, Bos campakan se, Bos tinggaan di balakang lai. Ah, itu ko dapek jan, Bos, ah. Kok bisa Mak Kirun bapikia seperti itu? Iyo itulah. Emang salamo ko awak model itu ka Mak Kirun? Salamo ko nyo dek awak se baduo, ya, kini ko, Bos lah dapek. Mak Kirun kama awak pai, Mak Kirun tetap awak bawa. Alhamdulillah. Lah, ndak pernah awak tinggaan. Alhamdulillah. Ah, kini Bos, alangkah awak lai, Bos. Langkah awak. Awak pai caliak proyek awak yang di dakek tapi lauik. Oke, oke, Bos. Sip. Sip. Oke. Ati awak bahagia bana kini, Mak Kirun. Iyo, ambo tabaok bahagia, Bos. Iyo. ciek ni. Eh, dah. Di lua sajo. Ustaz, tanyo. Sadang pesan lah. Apo kaba? Dah, awak caliak. Lah jauah na barubah dah nampak awak lah. Iyo, ayo. Dek gara-gara parangai awak, anak bini nan kok amak tu. Mangaleh. Dah, awak Mang Saipul lah nanyo Uda. Baa carito Uda ni? Ka satu yo Uda indak ko. Kalau den indak. Indak. Lamah bana Uda kini tu. Ko bantuak lah tuka sarawa jorok Uda. Baca. Aden barubah bukan dak punyo salero lai, Da. Kini bakiro lah, lai. Dah. Mangicik juo. Tanang lah, dah. Bakiro ah. Pijak lah ko. Yalah. Ndak jadi doh ni. Ndak jadi doh. Mari kita berdoa untuk menjaga keselamatan kita dalam latihan. Berdoa, mulai. Selesai. Mano iyo-iyo ngecek tu? Sia nan panggak di siko? Freddy tu. Sabanta si Freddy tu panggak tu. Woi, mancaliak muko den dulu. Ngecek manakua jo. Caliak dulu laporan tu. Utang tu. Ambiak lah. Ambiak lah, Junian. Yang lain ma nyo? Eh, situ, situ. Eh, bersindak, bersindak saja. Mau saya tambah telor kamu satu lagi? Hah? Oi, tarang-tarang, bro. Hah? Aman aku nak kurang caliak lah, bro. Urus tu ah. Eh, yang urang, ha? Wah, bau sama sekolah. Wah, ang jangan caliak, ang minta-minta apo ka urang, ha? Ha? Iyo, ni mah urusan, urang tibo tak boleh, mari, Pak. Ha? Ayo, Pak. Ha, wak ang je lai, wak ang je baduo lai. Ciek sabanta, Saipul. Ribuik ang di siko manga ang, cakak ang tadi. Ribuik wak ang je baduo lai. Eh, tarik, Bang. Siap. Siap, Bang. Itu yang Mak Cotok tu. Oh, Mak Cotok. Anu tolong siaran lai. Halo. Ana Ridwan Freddy, jo Saipul. Hah? Nyo giko, Mak. Hah? Ambo danga di pasa ko kabanyo. Inyo mamalak taruih se. Oh. Rekan ambo nyo palak tu. Ambo ndak sanang doh, Mak. Ang tahu, si Aren. Waang baduo tu kamanakan den. Ko nan ajo Mamak Cotok tu, eh, deh. Nanti, Bang, nanti, Bang. Masuk, Bang. Ko mamak kalian, mamak kalian. Eh, bodoh kalian mah. Antah den kunyang kaduo-duo. Oi, bai. Ndak ado ribuik-ribuik siko doh, ndak ado nan bagak. Malapor ka mamak angko. Ha. Ancik. Ko. Ha, oi, bai. Oi, bai, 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 ya. Bai, ya. Bang, damai, elok je, Yang. Kadang-kadang, Yang. Damai. Damai, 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 lai. Ndak ado nan bagak di pasa ko doh. Nan bagak tu kuah. Kuah. Eh, leh. Ko kan tuo nak mau damai tu, Mak. Ko pajabat. Op, op. Alah, damai, damai. Ha. Nampak dek Mamak? Masih kurang sanang jo, masih ndak ikhlas minta maaf. Kalau nyo macam-macam juo, ado nan mamakannyo lai. Nah. Biaso lai. Cabut. Urang mudo di Ranah Minang, pandai malangkah basilek, panungkek di rumah gadang. Urang mudo di Ranah Minang, pandai malangkah basilek, paga nagari di kampuang. Nan jaleh, kalau nyo macam-macam juo, lapor ka den. Ado nan mangagak, nan mambahas, ya, ya. Ulang, ulang lah. Ah, becek lah, becek lah, ambo tu. Ya, becek lah. Cik Budi. Ah, goyang. Ah, lupo awak. Betul ya. Betul lupo awak. Alah, oke, cut. Alah. Baron, ang lai tahu tugas ang kan?